ulama, para masyayikh, para kèyaè sadhâjâna sè sanget abdhina hormadhi tor amolja'aghi. Wabil khusus Al-Mukarram Kiai Haji Imam Hasyim sè dhâri Kota Sumenep, sè alhamdulillah beliau ampon rabu di tengah-tengah kita. Jhughânan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Kiai Haji Ahsan Jamal. Jhughânan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Kiai Haji Husain. Tor jhughân Kiai Muhammad Said, Lora Izzul, Lora Hasan Qadir, Ustadz Muhammad Juhri, jhughânan sadhâjâ para pengurus pengajian Raudhatul Muta'allimin, sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormadhi tor amolja'aghi. Ta' loppa jhughân aparatur pemerintah, khususnya Bapak Kepala Desa Talambah. Jhughânan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ panitia pangajiân hol Bhuju' Banjir, garis miring Bhuju' Jâ'â, sè bâdâ tempat ka'dinto, èngghi ka'dinto di antarana Muhammad Ali, jhughânan Ustadz Abdul Kohar, jhughânan Haji Kholis, jhughânan Musrifin, jhughânan Bapak Todin, Bapak Emmis, Haji Hudi, Mat Kotheng, Senewi, sareng sadhâjâ panitia sè laèn, sè bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut asma tong-parsettonga, kalabân tanpa mangorangè rasa ta'zim tor hormat bhâdhân kaulâ dâ' para ajunan sadhâjâ. Ajunan, para bapa', para èbhu, hadirin hadirat sè padâ molja. Hafizakumullah, moghâ-moghâ sadhâjâ èraksa sareng Allah. Èjâgâ, èpasalamet dâri musibah, dâri bâlâi, dâri panyakèt, sadhâjâna èparèngana sehat wal afiat. Kalabân barokana pangajiân, majelis sè molja ka'dinto, èngghi ka'dinto Majelis Ta'lim Raudhatul Muta'allimin. Moghâ-moghâ sajân kompak, sajân khidmat, sajân barokah, sajân istiqomah, sajân maju, bân moghâ-moghâ sajân berkembang jân maju ila yaumil qiyamah. Amin, amin. Allahumma. Patot dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ asokkor dâ' ka Allah kalabân ucapan alhamdulillahirabbil, kalabân takdir Allah, kalabân kasokanna Allah, maonah dâri Allah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èkarsanè kaangghuy along-polong apol-kompol è tempat sè molja ka'dinto para rabu sadhâjâ, tidak lain dan tidak bukan kèng karna Allah ngasokanè dhân kaulâ sareng panjhennengngan ngasokanè kabhâghusân. "May yuridillahu bihi khairan, may yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Mon Allah ngasokanè bhâghus dâ' ka manossa, dâ' ka sèttong orèng, yufaqqihhu fiddin, maka Allah adhâddhiyâghi orèng panèka senneng, lebur, pènter è dâlem urusan aghâma. Termasuk panjhennengngan sadhâjâ dâri man-ka'emman tempat hadir ka Majelis Ta'lim Raudhatul Muta'allimin, tidak lain dan tidak bukan kèng terro nyarèya èlmo, ta' ènggi? Kèng terro nyarèya èlmo bân ollè ghânjhârân. Alhamdulillah, majelis ka'dinto sajân maju, sajân barokah. Sè lakar molaè dhimèn didirikan sareng para ulama, sareng para masyayikh. Di antarana èngghi ka'dinto Kiai Muhammad Sholeh Badruddin, sareng para ulama-ulama sè laèn, sehingga sampè' eksis atau bertahan, bahkan sajân maju sampè' mangkèn ka'dinto. Alhamdulillah. Manabi ta' èkarsanè sareng Allah, manabi ta' èkasokanè sareng Allah, maka tanto dhân kaulâ sareng panjhennengngan ta' kèra dâpa' ka tempat sè molja panèka. Berarti kèng sareng Allah èkasokanè kabhâghusân. La bâdâ bhâi alasan mon Allah ta' ngasokanè. Ghâbâyâ pènter ka pangajiân, lebbi baik ko'-roko'an, pi-kopiyan, tèdung, yang-sèyang tèdung nyaman. Lebbi baik nyongngo' sinetron Layangan Pegghâ'. Napa? Layangan Layangan putus, ta' èngghi, ca' Madhurâna ghu ta' layangan pegghâ'. Bâdâ sè nyamana ghinan, ghi, Bu, ghi? Onèng, Bu? Mon sè dhâ-ngodâna onèng nèka. Sèttongnga sèra nyamana? Oh, Lydia, èko. Sampèyan liburan ka ghinan napa ka Lydia? Binèna sè towa nèka nyamana ghinan, sè ngodâ Lydia. Berarti mon bu'-embu' liburan ka ghinan nèko, tako' papana binè polè. Tako' bâgiyân bapa' panèka amadu. Masya Allah, alhamdulillah, para mustajah, kalabân kabâdâ'ân sè saè, akompol è kennengngan sè saè, ngaollè bhârâng-bhârâng sè saè, lè-molèna jhughân lè-ollè bhârâng sè saè, Pak. Berangkat kalabân tojjhuwân niyat sè bhâghus, apolong neng kennengngan sè bhâghus, ollè rang-bhârâng sè bhâghus, ollè ghânjhârân, ollè èlmo. Bân jhughân lè-ollèna, jhughân ollè èlmo, ollè ghânjhârân, ollè bhârâng sè bhâghus. Nèka hikmahèpon dhâri pangajiyân. Dhâddhi ngèrèng tettep pasemangat, tettep pakompak è dhâlem hadir sabbhân-sabbhân majelis pangajiân Raudhatul Muta'allimin. Moghâ-moghâ hadirra panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi amal sè èkatarèma sareng Allah. Moghâ-moghâ dhâddhi amal sè paghi' èkasangowa dhing la matè. Bân moghâ-moghâ almarhumin sè bâdâ tempat ka'dinto è makam Bhuju' Jâ'â, Bhuju' Banjir ka'dinto, sadhâjâ almarhumin ahli makam tempat ka'dinto moghâ-moghâ èsapora dhusana. Moghâ-moghâ ngaollè nè'mat kobhur, cellep kobhurra, tèra' kobhurra, jembhâr kobhurra, bân moghâ-moghâ èpamaso'a dâ' sowarghâna Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Para bapa', para èbhu, para hadirin sè padâ molja, sèttong bâkto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teppa'na ghi-lèngghi neng Masjid Nabawi. Pas kemudian adhâbu beliau Nabi dâ' para sahabat, "Wahai para sahabat, sampèyan ghellem napa enten bi' ghulâ carèta'aghina? Ghulâ acarèta'a orèng-orèng kaom jhâman lambâ'." Akhèrra, Bu, para sahabat adhâbu, "Èngghi, Kanjeng Nabi. Abdhina senneng bhunga mèreng èlmo dhâri ajunan, mèreng carèta dhâri ajunan." Mon Kanjeng Nabi sè acarèta, nèka berarti carètana asli, Pak. Berarti carètana nyata. Bânnè karo dongèng. Carèta-carèta sè ècarèta'aghi neng kètab-kètab hadis, sè ècarèta'aghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, jhughânan carèta-carèta sè cekka' è tab-kètab kènto asli bân nyata dulu pernah terjadi. Bânnè karo dongèng, bânnè dongèngnga Bâ' Jahu bân Dungseng. Mon Bâ' Jahu bân Dungseng dongèng nèka nyamana. Carètana kancil bân bâjâ dongèng nèka nyamana. Mon Kanjeng Nabi sè acarèta, maka pernah betul-betul terjadi neng jhâman lambâ'. Èterrossaghiyâ? Dhâgghâl ma'lè cekka' bân ghâmpang èkènga' bi' sampèyan ghulâ carèta'a saos. Karna bânnya' neng Al-Qur'an ka'dinto para rabu sadhâjâ carèta. Carèta-carèta orèng-orèng sè ma'siyat dâ' ka Allah, sè bângal dâ' ka Allah, sapanèka jhughân carèta-carètana orèng sè to'at dâ' ka Allah, carètana para nabbhi, carètana Nabbhi Mosa, carètana Nabbhi Muhammad, carètana Nabbhi Ibrahim, bân nabbhi-nabbhi sè laèn, Nabbhi Sulaiman. Neng Al-Qur'an bânnya' carèta. Sapanèka jhughân kisah atau carètana Fir'aun, carètana Korun, cekka' neng Al-Qur'an. Carètana Luqman Hakim, kalam-kalam hikmahnya Luqman Hakim, cekka' neng Al-Qur'an. Apa-napa ma' bânnya' carèta? Karna kalabân acarèta, ommat manossa panèka enga'. Ghâmpang èenga', ghâmpang maso' ka dâlem atè, ghâmpang ta' loppa kalabân ècarètaè, tamaso' neng Al-Qur'an bânnya' carètana. Ghâjâ carèta dâri awal, carèta Nabbhi Adam, Nabbhi Nuh, Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Sulaiman. Masya Allah, bânnya'. Sapanèka jhughân kaom-kaom sè durhaka, kaom Samod, kaom Ad, Fir'aun bersama bala tentaranya, Korun, nèka jhughân carèta cekka' neng Al-Qur'an, sopajâ ommat panèka enga'. Sèngghâ kalabân onèng dâ' carèta ghellâ', maka dhâddhi orèng sè sajân tako' dâ' ka Allah. Ajhâuwin dâ' ka ma'siyat. Lebur dâ' ka ibadah. Lebur dâ' ka asholawat bân nyarè ghânjhârân. Karna mèrengngaghi sè nyamana qissah otabâ hikayah-hikayah. Para ulama adhâbuwâghin, "Inda dzikris shalihin tanzilur rahmah." Inda dzikris shalihin, ketika embâna carèta-carètana orèng sholeh, tanzilur rahmah, maka rahmatta Allah toron. Bellessa Allah toron ka manossa, cekka' è lem atèna ketika acarèta carètana orèng sholeh. Maka lerres dhâbuna ulama, "Inda dzikris shalihin tanzilur rahmah." Dhing la ghulâ bân sampèyan acarèta tentang kisah hikayana orèng sholeh, rahmatta Allah toron. Maka ghulâ lebbi memilih metode acarèta saos sè mangandung hikmah. Ta' napa nèngghi? Terrossaghi, yâ. Dhâddhi nèka Kanjeng Nabi Muhammad acarèta. Nèka kè carètana cekka' neng kitab-kitab hadis sahih. Neng kitab Sahih Muslim bâdâ, neng kitab Sahih Bukhari bâdâ, neng kitab Riyadhus Shalihin sè èkarang sareng An-Nawawi bâdâ, neng kitab Jimsot Jami'us Shaghir bâdâ, bân neng tab-kitab hadis sè laèn. Dhâddhi, mon Jimsot nèka singkatan, mon na'-kana' pondhuk pastè ngartè. Jimsot, Jami'us Shaghir, Jim-Jim, Jam'ul Jawami', dan seterusnya. Dâri macarètana nèka hadis sahih. Adhâbu Kanjeng Nabi di tengah-tengah para sahabat, "Inthalaqu salasatu rahtin mimman kana qablakum. Hatta awul mabita ila gharin fadakhuluh, fanhadarat sakhratun minal jabal, fasaddat alaihimul ghar." Ya, para sahabat, dhâbuna Kanjeng Nabi, lambâ' ècarèta'aghi bâdâ tello' orèng. Tello' orèng panèka ajhâlânan, asafar. Salasatu rahtin mimman kana qablakum. Dâri orèng-orèng sabellumma ghulâ bân sampèyan bâdâ tello' kalompo' orèng nèka, tello' orèng ajhâlânan. Karna tojjhuwânna nèka jhâu, sehingga melewati bânnya'-bânnya' jhâlân. Melewati padang pasir, melewati hutan, melewati lembah, sampè' sèttong sa'at katemmon bân ghunong sè è bâbâna nèka bâdâ ghuwâna. Sehingga para rabu sadhâjâ, hatta awul mabita ila gharin fadakhulu. Pas kamalemman. Kamalemman arè ampon la compet, sehingga petteng, abâk-rembâk sè tello' panèka, dâ' remma rèya. Abâ' rèya kita kamalemman, pola jhâ' ngènep pataya, èko. Oh, nyaman ngènep mayu', tapè ngènep è dimma? Pas ngatèla' bâdâ ghuwâ sè bâdâ è bâbâna ghunong. Iyâ, bâdâ ghuwâ, ayo maso'. Maso' dhing la abit rèng katello panèka, Pa'. Tapè ketika la maso' entara istirahat, entara ngènep, pas ternyata fanhadarat sakhratun minal jabal fasaddat alaihimul ghar. Ta' onènga, kapan la maso' ka lem ghuwâ entara istirahat, entara ngènep, pas bâdâ bâto ghâgghâr di attassa ghunong. Bâto sè sanget rajâ, lebbi rajâ'ân bân lobângnga ghuwâ. Ghâgghâr sè nyamana bâto ghellâ' pas notobhi ka lobângnga ghuwâ. Akhèrra sè katello nèka bingong, "Buh, bâdâ bâto kana', mayu' sodhok." Èsodhok bi' sè katello. Karna bâtona panèka cè' rajâna, ta' mampu nyodhok sè nyamana bâto sè rajâ. Sè partama ta' mampu nyodhok bâto sè rajâ, sè nomer duwâ' bingong polana anapa? Sè nomer duwâ' bingong polana ta' ngennèng nyabâ. È jhâ' rèngan lobângnga kènè', lobângnga ghuwâna. Pas sè nyamana bâtona cè' rajâna. Nyabâna tersendhat-sendhat. Akhèrra sè katello panèka bingong, "Buh, arè sakejjhâ' aghi' matè. Dâ' remma ta' iyâ? Sakejjhâ' aghi' engko' bân kakè rè matè, kana'. Sè nyamana bâto èsodhok ta' ghellem bisa." Akhèrra abâk-rembâk dâ' remma rèya. Faqalu innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhrah illa an tad'ullaha bi shalihi a'malikum. Pas sèttong orèng ngoca', "Adâ' cara laèn rèya kecuali kita adu'a dâ' ka Allah. Ayo nyo'on dâ' ka Allah, ayo adu'a dâ' ka Allah malè pasalamet." Èsoro adu'a, an tad'ullaha bi shalihi a'malikum. Èsoro tawassul kalabân amal soleh. Adu'a dâ' ka Allah kalabân nyebbhut amal bhâghussa bâng-sèbâng. Nèka nyamana at-tawassul bil amal soleh. Adu'a dâ' ka Allah sè nyebbhut amal bhâghus sè lambâ' pernah èkalako. Ma'lè sareng Allah èparèngè salamet. Akhirnya setuju, setuju, setuju. Ayo, adu'a dâ' ka Allah kalabân nyebbhut amal solehna bâng-sèbâng. Karna bâton ghellâ' ampon la notopè, èsothok la ta' bisa. Èkatello, la ta' bisa. Cara laèn la ta' nemmo. Ta' nemmo, ta' nemmo cara, jhâ' bânnè MacGyver. Mon jhâman lambâ' bânnè MacGyver nyaman, nemmo cara untuk salamet. Lah, ghânèka para rabu sadhâjâ ta' bisa nyothok. Akhir adâ' polè kecuali adu'a. Akhir rèng lakè' sè partama adu'a. Faqala rajulun minhum, "Allahumma in kana li abawaini syaikhani kabirani wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wa la malan." Rèng lakè' sè partama nèka nyebbhut amalla ternyata teppa' ka orèng sè abhâktè ka rèng towa. Teppa' ka orèng-orèng sè berbakti dâ' ka orèng towa, dâ' ka pan bân embu'en, èangka' tanangnga, "Ya Allahumma, ya Allah, ya Rabb. Abdhina andi' amal soleh, èngghi ka'dinto aropa'aghi abhâktè ka rèng towa. Eppa' bân embu' abdhina ghi' bâdâ, tatapè ampon la seppo. Tapè abdhina abhâktè, ya Allah." Dhâddhi carètana orèng nèka. Andi' eppa' bân embu' cè' seppona, ghi' odi'. Andi' binè, andi' ana'. Napa'a saos sè terjadi, eppa'en bân embu'en paghun èpakaadâ'. Binèna bân ana'en nomer duwâ'. Misalnya teppa'na jhâlânan lè-ollè, embu'en bân eppa'en lè-ollè'è sè lebbi bhâghus daripada kaluwargana dhibi'. Dhâddhi sampè' sèttong bâkto nèka biyasa mon pagi alako, pas dinlayang sèyang molè merres sapè, karna andi' sapè. Sapèna ghellâ' teppa' ka sapè, sapè susu, sapè perres. Dhâddhi molè alako merres susu, pas èbâghi ka eppa'na, èbâghi ka embu'en. Mon eppa' bân embu'en la marè, baru èbâghi ka binèna, pas èbâghi ka ana'na. Dhâddhi rèng towana èpakaadâ'. Malolo ghânèka. Sampè' sèttong bâkto palèman malem. Alako sampè' malem, Bu. Seperti biasa, molè pas ngala' susu merres sapè. Merres susuna sapè pas èbâghi ka rèng towana. Ternyata eppa' bân embu'en ghi' tèdung, ghi' asarè. Sè ana' bân sè binè nèka mènta. Mara engko' mènta susuna can ana'na. Ellu, ellu. Embana ghi' bellum. Ternyata èdhântè' molaè soropa arè sampè' malem baru abungo. Nèka adhântè' nèka. Jheng-manjheng toju', manjheng toju', manjheng sampè' ngambâ', eppa' bân embu'en sampè' abungo. Èjâgâ'âna ta' bângal. Tako' aganggu istirahat eppa'en bân embu'en. Meskipun abit ètegghu' susu ghellâ' pas abungo alias ngèdhing eppa' bân embu'en pas èbâghi. Nèka eppa' susuna, nèka bu susuna. Baru ka ana'na bân ka binèna. Èpakaadâ'. Nèka amal solehna sè èkènga'. Pas èangka' tanangnga bi' orèng sè partama è dâlem ghuwâ. "Ya Allah, mon ajunan narèma amal bhâghus abdhina, sè aropa'aghi abhâktè ka rèng towa, maka adâ' rèng seppo abdhina ka'dinto, ya Allah. Pasalamet abdhina, ya Allah." Pas ternyata kalabân kasokanna Allah, Pak, agèsèr sè nyamana bâto nèka. Srèt. Ngagèsèr sakonè'. Dhâddhi ghi' ta' bisa kalowar. Berarti menandakan bahwa Allah narèma. Secara akal kan ta' mungkin nyamana bâto agèsèr dhibi', mon bânnè kasokanna Allah. Menandakan bahwa Allah nèka narèma bân ridha ketika bâdâ orèng abhâktè ka rèng towana, rèng towana sè ghi' odi'. Mon la tadâ' omor, dâ' remma carana bhâktè, mon la tadâ' omor, mangkèn nèka ya kholè. Palèng bhunten maca'aghi Yasin, kèrèmè Fatihah, sadhâkaèn, tahlilaghin, salasè'è. Pastè dâpa' ghânjhârânna panèka. Mangkèn mana ta' dâpa', ta' mungkin, bah, Kanjeng Nabi adhâbu, "Akrimu mautakum bid-du'a'i was-shadaqah." Molja'aghin rèng matèna bâ'na kabbhi kalabân du'a bân sodako. Berarti menandakan Kanjeng Nabi adhâbu ghânèka, berarti ghânjhârân dâri orèng sè odi' maosan Al-Qur'an, Fatihah, sodako, Yasin, pastè dâpa'. Orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah yakin pastè dâpa'. Orèng NU yakin pastè dâpa'. Karena hadis ini jelas bahwa "Akrimu mautakum bid-du'a'i was-shadaqah." Molja'aghin rèng matèna bâ'na kabbhi kalabân du'a bân sodako. Berarti du'a bân sadhâka dâpa' ka orèng sè matè. Sè nomer duwâ', tandhâna mon ghulâ bân sampèyan ngèrèm Fatihah, Fatihana abâli polana apa enten ka sampèyan? Tadâ'. Mon abâli berarti ta' dâpa'. Jaringan WA bhâi dâpa' dâri dinna' ka Malaysia. Video call dâpa' dâri ka'anto ka Mekkah. Video call bân bâr-ghâmbâr aghuli. Teknologi yang diciptakan manusia nyamana WA, Imo dâpa'. Napa polè teknologina malaèkat? Pastè lebbi canggih, pastè lebbi canggih daripada ghâbâyânna manossa para rabu sadhâjâ. Dhâddhi jhâ' kobâtèr, langsung dâpa' cespleng. Berarti dâri ka'dinto menandakan bahwa Allah nèka sangat suka, sangat cinta dâ' ka orèng-orèng sè abhâktè ka orèng towana. Ridhallah fi ridhal walidain. Ridhona Allah bâdâ neng ridhana orèng towa duwâ'. Dhâddhi, mon ghi' bâdâ rèng towana sampèyan nèka jimatta. Jimatta teman panjhennengngan sadhâjâ. Aropa'aghi termasuk orèng sè alaksana'aghi parèntana Allah. Dâri madhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." "Wa'budullah," nyembhâ'â sampèyan kabbhi dâ' ka Allah, "wa la tusyriku bihi syai'a," bân jhâ' nyembhâ ka salaènna Allah. "Wa bil walidaini ihsana," bân ka rèng towa duwâ' pabhâghus. "Imma yablughannal kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima." Ketika orèng seppona sampèyan jân rajâ, jân seppo, jân seppo, maka sampèyan jhâ' ngoca' kata-kata hus. Otabâ kata-kata, "Heh, rèng towana sala, hus." Ta' ollè. Rè kan kocèng rèng towana. "Wa la tanharhuma," ngoca' hus bhâi ta' ollè. "Wa la tanharhuma," bân jhâ' sampè' nyentak ka rèng towa. "Wa qul lahuma qaulan karima," bân adhâbuwâ sampèyan kalabân bu-dhâbu sè sopan, bu-dhâbu sè amolja'aghi ka rèng towa duwâ'. Jhâ' sampè' nyentak. Dhâddhi, rèng towana èpakaadâ' daripada kaana'an bân kabinèn. Terkadang orèng tabhâlik, dâri cinta ka binèna, dâri sayang ka binèna, dhing la antara jhâlânan jhâu ka Jakarta, ka Sorbhâjâ, lè-ollè. Binèna èmellèyaghi mènnya' parfum sè ghântheng, sè larang, sè asli, sè orsinil. Sè embu'en èmellèyaghi sè imitasi. Bâdâ tadâ'? Dâri cinta ka binèna mellèyaghi kaèn, kaèn sè ghântheng. Binèna èmellèyaghi sè ghântheng, embu'en èmellèyaghi obralan. Apa embu' jhâ' la towa èko? Mellèyaghi sè imitasi, marè sè obralan. Sè ghân 50 èbu, sè ghân 10 èbu, embu'en ghi' bâdâ mellèyaghi sè imitasi. Padahal abâ'na mampu, kecuali abâ'na ta' mampu. Nèka jimat para rabu sadhâjâ. Rèng seppo nèka mon ghi' bâdâ. Lè-ollè napa? Embu' jhâ' la towa, eppa' jhâ' la towa mellèyaghi sè modâ-modâ, bâ. Binèna pas mellèyaghi sè larang. Bâdâ ènggi? Oh, bânnya'. Bânnya'. Lu terro taowa sapa'an deh kena. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi seharusnya rèng towana paghântheng, jhâ' mellèyaghi sè imitasi, jhâ' mellèyaghi sè obralan mon sampèyan mampu. Palèng tidak la papadâ bân binèna. Meskipun la towa kowa. Ghulâ lambâ' èkarassa barokana, ghi' bâdâ ummi ghulâ, almarhumah Nyai Halimah. Ghulâ mon kalowar ka Jakarta, ka Sorbhâjâ, ka ka'emma, mellèyaghi lè-ollè sè ghântheng bi' ghulâ. Sè larang, mènnya' sè larang kan kasokanna mènnya' sè orsinil. Kaèn sè ghântheng. Kadhâng bilâ mellèyaghi emmas bi' ghulâ. Alhamdulillah, barokana ka abâ' dhibi' èkarassa. Èngghi ka'dinto rezekkè sè jân lancar. Karna amolja'aghi rèng towa, rezekkèna sè jân lancar. Jhâ' rèng kancana sè ghellâ', binèna mellèyaghi sè larang, embu'na mellèyaghi imitasian obralan. Dâri ma' sè lancar rezekkèna, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi pabhâghus ka rèng towa, ngghi. Nah. Akhir menandakan Allah ridha ketika orèng bhâktè ka rèng towa. Rèng lakè' sè pertama. Akhir rèng lakè' sè kedua. Rèng lakè' sè kaduwâ' adu'a para rabu sadhâjâ, èangka' tanangnga, "Ya Allah." Wa qalal akhar, "Allahumma in kanat li bintu ammin kanat ahabbun nasi ilayya, fa ardatuha an nafsiha," ila akhirih. Rèng lakè' sè nomer duwâ' adu'a, "Ya Allah, abdhina lambâ' parna ajhâuwin ma'siyat. Mon ajunan rida abdhina ajhâuwi ma'siyat ka'dinto, ya Allah, pasalamet abdhina, ya Allah, bukka'aghi bâto ka'dinto sè notobin ghuwâ." Ternyata carètana orèng lakè' sè kaduwâ, Bu, anèka lambâ' enga'-kènga' andi' amal sholeh sè aropa'aghin ajhâuwin ma'siyat. Ècarèta'aghin, "Kanat li bintu ammin, kanat ahabbun nasi ilayya." Carèta'aghin nèka andi' rèng lakè' nèka andi' sapopo binè'. Andi' sapopo binè' raddhin. Pas nèka cè' terrona, cinta. Terro ngapolonga tèdung. Ngabâlâ, "Dhi', engko' cè' terrona ka bâ'na. Ayo, yu, apolong tèdung, yu." Sè binè' ta' endâ', "Enjâ', engko' ta' endâ'. Kecuali sèttong sarat." "Apa saratta?" "Kor sèngko' berri' pèssè 20 juta ta' arapa, yu." Teppa' ka sè lebur pèssè. "Kor berri' 20 juta bâdâ remma'a bhâi." "Oh, dâ' iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, engko' ghi' nyarèya pèssèna, yu." Sè lakè' pas usaha. Nyalako, panting tolang sabhârâng bâdâ, dhing la ollè pèssèna 20 juta, entar polè ka sapopona sè raddhin. Cè' terrona nèka. "Yâ, pèssèna la bâdâ, ko." "Oh, bâdâ kemma pèssèna?" "Yâ." Kala' pèssèna. Akhèrra pon la èbâghi kabbhi bi' sè binè'. Tapè ketika è nga'-tengnga'anna kalakowan ghi' bellum èkalako. Indama kanat baina fakhdaiha, ketika bâdâ di antara duwâ' pokangnga. Pas ngoca' sè binè', "Ka', enga' dâ' ka Allah, engko' bân kakè ghi' ta' halal. Ghu ta' azina nyamana rèya." Pas sè kalakè' wah enga', "Astaghfirullahaladzim. Kita ghi' ta' nikah. Ghi' ta' halal. Tako' dâ' ka Allah, dhusa rajâ rèya. Burung-burung, ayo lagghu' anikah bhâi, mon apolonga tèdung." Pas èdina'aghi bi' sè lakè', sè binè' èdina'aghi, pèssèna èdina'aghi. Ajhâuwin ma'siyat. Teppa' ka orèng sè iman. Gara-gara sè binè' nyebbhut asmana Allah, Allah pas enga' sè lakè'. Masya Allah. Teppa' ka orèng sè ketika èsebbhut asmana Allah ngetter atèna. Dhu, mon teppa' ka rèng talambâ. Mon teppa' ka rèng dinna' rè. Ko' ajâm ta' èkodhungè. Padâ bân kocèng èberri'i ko' pèndhâng. Kocèng èontèlè ko' pèndhâng, lobâr bân thak-cèthakka. Èngghi, bhunten? Tapè karna teppa' dâ' ka Allah, dâ' ka orèng sè iman, para rabu sadhâjâ, èsebbhut asmana Allah enga' bahwa ghi' ta' halal abâ' dhibi' rèya, èko. Bâ ondur èdina'aghin. Bâ adu'a, "Ya Allah, mon ajunan rida dâ' ka abdhina sè ajhâuwin ma'siyat ka'dinto, bukka'aghi, ya Allah, labângnga ghuwâ, bâto sè notobin ghuwâ ka'dinto." Pas kalabân kasokanna Allah aghèsèr. Set. Berarti menandakan Allah sangat rida dâ' ka orèng-orèng sè ajhâuwin ma'siyat. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Angèng pastèna orèng-orèng mukmin panèka tandhâ-tandhâna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ketika èsebbhut asmana Allah, ngetter atèna, tako' atèna. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana. Bân ketika èbâca'aghi Al-Qur'an, bân ketika èbâca'aghi ayat-ayat Allah, maka jân atamba, jân atamba imanna. Wa 'ala rabbihim yatawakkalun, bân dâ' Pangèran tawakkal. Napa'a saos sè manèmpa, nasibbhâ sè manèmpa, sè èparèngaghi sareng Allah narèma, tawakkal. Qana'ah narèma, nèka tandhâ-tandhâna orèng sè mukmin. Berarti aghâ' nè, èsebbhut asmana Allah ngetter. Ghâjâ' ghulâ bân sampèyan ngèdhing asmana Allah, ta' ghellem ngetter atèna. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ, sè mardhuwâ orèng lakè' nèka ajhâuwin ma'siyat. Sè nomer tello', para rabu sadhâjâ, wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala as-salisu, "Allahumma inni istajartu ajra'a fa'ataituhum ajrahum ghaira rajulin wahidin taraka alladzi lahu dzahaba fatamarrat ajruhu hatta kasurat minhul amwal." Sè nomer tello', para rabu sadhâjâ, orèng lakè'. Karè sè nomer tello' nèka. Sè partama marè adu'a, kang tello' orèng lakè'. Sè nomer duwâ' marè adu'a, pas aghèsèr, karna aghèsèr sakonè' ghi' ta' bisa kalowar. Jhâ' sè aghèsèr sakonè' aghi' salamet. Pas karè orèng lakè' sè nomer tello', satèya kakè, Cong, adu'a, èko. Engko' marè, engko' marè, arèya marè karè kakè. Sebbhuttaghi amal bhâghussa. Pas bingong, engko' andi' amal bhâghus apa ta' iyâ, èko? Teppa' ka orèng lakè' sè dhâremma nyamana. Enga'-kenga', buh, lu enga'-kenga'. Engko' andi' amal bhâghus apa lambâ' ta' iyâ salama odi' sampè' satèya? Acora' tadâ', Cong, èkowa. Enga'-kenga', enga'-kenga', ghi' tadâ' amal bhâghussa. Bingong, jhâ' la pola ta' andi' amal bhâghus sakalè, pas rèng manossa apa kakè jârèya, èko? Enga'-kenga', ternyata pas enga', oh iyâ, lambâ' sèngko' pernah andi' amal sè aropa'aghi amanah bân jujur. Nah, ternyata amanah bân jujur. Èangka' tanangnga, "Ya Allah, abdhina lambâ' amanah bân jujur, ya Allah. Manabi ajunan narèma bân ridha dâ' amal abdhina sè amanah bân jujur ka'dinto, pasalamet abdhina, ya Allah." Ternyata rèng lakè' sè nomer tello' nèka, Bu, lambâ' carètana jhurâghân. Andi' pegawai alias andi' koli. Kolin bânnya'. Nyaman rèng adhâghâng, kadhâng hasèl, kadhâng rogi. Angghep ghâllu dhâghâng ghentèng, nah. Kan bânnya' ghentèng kanto tèngghi. Nah. Adhâghâng teppa'an rogi, ya, teppa'an rogi. Pas akhirnya karna nèser dâ' koli-kolin sè alako, paghun èghâji. Itu om ghentong sèttong, ya, ghâjin kakè, ya, ghâjin kakè, ghâjin kakè, ombâlna kakè, ombâlna kakè. Pas sèttong ta' mèlo. Ya, nyaman teppa'an rogi. Pas ternyata sala bitongan, pas sèttong ta' mèlo. Ta' mèlo ghâji, ta' mèlo ombâlân. Sè laèn mèlo kabbhi ombâlna kakè, ombâlna kakè, pas sèttong ta' mèlo. Adhu, dâ' remma rèya, ta' tadâ' ella, èko. Pas kakè ta' mèlo ta' iyâ, èko. Pas akhirnya, Bu, dina ta' arapa èotangnga bi' engko'. Enca'na orèng sè jhurâghânna nèka. Bi' engko' èotanga. Bi' sèngko' èotanga, sèttong sa'at kakè mon dâteng polè dâ' enna'. Bi' sèngko' pas ta' èbâghiyâ du'umna kakè. Bi' sèngko' sèttong sa'at pokona èbâghiyâ ombâlna kakè. Èotang ghâllu, yâ. Oh, ghi' ta' napa, yâ. Ghulâ ghi' palèmana bhâi ghâllu, molè. Molè pantara jhâu marantau nèka, kolina. Pas sè jhurâghânna mokka' polè, adhâghâng polè, adhâghâng polè, pas hasèl. Dhing la hasèl-hasèl, ollè long-molong, pas èsempen. Saghâjiyân èsempen ghâjina kolina sè ta' èbâjâr. Èdhântè' berminggu-minggu ta' lem dâteng. Alân-bulân ta' dhik dâteng. Sampè' aon-taon, sampè' sataon ta' dâteng. Karna la abit ta' dâteng, arèya ta' lem dâteng. Dina èsempenna bi' engko', daripada arèya nganggur. Karna ghâjina rè lumayan, kabelliyâ sapè. Èkabelli sapè, èterna' sampè' adhu'-budhu'. Ternyata terna'an pas bânnya'an bândhin dhibi'. Nah. Pas adhu'-budhu', adhu'-budhu' sampè' polowan. Adhu'-budhu', adhu'-budhu' sampè' atosan, pas dhâddhi salapangan sapèna. Ta' lem dâteng kolin nèka. Dhing la aon-taon, aon-taon abit, sè nyamana sapè dhâddhi salapangan, dâ' atosan pas dâteng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, kakè, Cong?" "Èngghi." "Anu apa, Cong?" "Ghi' lambâ' ka'rowa, èngghi. Mènta ghâji ghulâ. Ghulâ lambâ' ghi' ta' èghâji bi' sampèyan. Ghi' ta' èbèrri' ombâlân." "Oh, iyâ, Cong. Bi' engko' èsempen. Ka'emma dhi' ghulâ. Wa' roh jhelling è lapangan nèko, Pa'." Boh. Napa nèka? Sapè? Iyâ, bi' engko' lambâ' èsempen, pas èkabelli sapè, pas dhâddhi adhu'-budhu' dhâddhi salapangan, rowa. Berarti dhi' ghulâ kabbhi, dhi' kakè kabbhi jârèya. Dâremma sambi molè, sambi molè. Alhamdulillah. Dhâddhi molè langsung soghi, Pak. Masya Allah. Teppa' ka orèng sè jujur bân amanah. Teppa' ka jhurâghân sè jujur. Pas coba teppa' ka ghulâ bân sampèyan. Insya Allah. Insya Allah lobâr bân pè-sapèn. Ghemmet. Mon parlo bân jâ-ghâjâna bân ombâlna ghemmet kèya. Masya Allah. Karena orèng sè sangat jujur bân amanah. Betul-betul tako' ka sèksana Allah. Ta' ècampor bân din-dhibi', karena niat dina orèng, dina orèng. Insya Allah, mon teppa' ka rè ghulâ bân sampèyan lobâr ghânèka, wassalam. Bân pè-sapèn kabbhi. Èpata'a karè. Tapè karena teppa' ka orèng sè jujur bân amanah, maka akhèrra orèng nèka tako' dâ' ka Allah, èbâghi kabbhi. Pas adu'a, "Ya Allah, mon ajunan narèma amal abdhina sè jujur bân amanah ka'dinto, pasalamet abdhina, ya Allah." Pas tiba-tiba kalebâr kasokanna Allah, sè nyamana bâto sè notobhân ghuwâ, bles, pas langsung èlang, langsung abukka'. Akhèrra tello' orèng panèka bisa kalowar dâri ghuwâ, pas èparèngè salamet. Berarti bânnya' hikmah sè terkandung. Allah sangat ridha, sè partama, dâ' orèng-orèng sè abhâktè ka rèng towa. Sè nomer duwâ', dâ' ka orèng sè ajhâuwin ma'siyat. Sè nomer tello', Allah ridha dâ' ka orèng-orèng sè jujur bân amanah. Bân jhughân ollèna adu'a kalabân tawassul kalabân amal sholeh. At-tawassul bil amal sholeh. Mon sampèyan andi' hajat, sebbhut amal sholehna, insyaallah èparèng tekka hajat. Ka'dinto kèrana sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghin, tèghâl makanè sè konè', moghâ-moghâ manfaat. Moghâ-moghâ sajân atambâ'â dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, dhâddhi orèng sè birrul walidain, dhâddhi orèng sè ajhâuwin ma'siyat, tarkul ma'asi, bân dhâddhi orèng sè jujur bân amanah, bân moghâ-moghâ matèya kabbhi ghu'-lagghu' kalabân husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto para bapa', para èbhu sè bisa abdhina sampèyaghin, dâri awal sampè' akhèr pola bâdâ kata-kata, bu-dhâbu sè korang parjhughâ, korang berkenan, nyo'ona sapora sè sobung bâtessa. Sakènta pamator, mator sakalangkong bân nyo'on sapora. Hadanallah wa iyyakum ila siratim mustaqim. Subhanakallah wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.